Nanjengoko namhlanje ilizwe loMzantsi Afrika libhiyozela iPasika, uluntu lwaseMotherwell luphume ngobuninzi kuyobhiyozela ibandla iGod is Love Ministries neligqiba iminyaka elishumi lasekwayo. Iinkokheli zeli bandla zithi nangona eli bandla kule minyaka ilishumi igqithileyo belijongene nemicelimngeni eliqela, likwazile ukubonisa ubunkokheli balo ngokuthi litsale abantu. Eli bandla kuqala sisuka from phaa kwaNobuhle, indawo ke sasikhonzela kuye kuseRuth Dano, and then phaa sayiqala ke phaa ke eli bandla. From there I think ngu-2016 14 of February, and then ke sakhonza ke phayana sazotsho ke ngoku apha eMotherwell, and then yayisakhonza apha ke sinendawana encinane lalibutyotyombe. Zasikhona ke ingxaki esasinazo kuba ke imeko ngelaa xesha yayinzima, kodwa ke uThixo ngenceba zakhe waseza uThixo namhlanje sandalela nendawo auditorium. Ukanti ezinkokheli zikwabongoza urhulumente angenelele kwiziganeko zokuphanga kwetyalitye kumasipala weNelson Mandela Bay, nanjengoko ziziganeko zithande kuqhatsela. Kumasipala nabonke abantu abasemagunyeni ngumcelimngeni omkhulu ngakumbi apha eNelson Mandela Bay. Ngumcimbi noko othandelo ukuvama kubakho ngamaxesha onke. Endinoluthetha mna ndithi kubantu abaphetheyo mabafunqule umbhinqo omfutshane ukukhawulelana nale meko esizifumana sikuyo kwiityalike zonke kweli lomdibaniso. Namakholwa wonkana mamawe ngexathi linye baxhase balwe olu dushe olubangela uba abantu iimpilo zabo bazibone sebe kwimeko engentle kwaphela. Amagunya mawame ngendlela alwisane nalo mtyholi. Umbutho we-EFF nawo bukhona kulo mbhiyozo weli bandla, kwaye uthi intsebenziswano phakathi kwamaqela ezopolitiko kunye namabandla ibalulekile. CEFF siyibona into ebalulekileyo, into eninzi eshotayo kwii-communities zakuthi nakwisikhokelo salapha eSouth Africa, inkonzo, uThixo. Indlela ekukhokhelwa ngayo izizwe zakuthi yabona ikhona into eshotayo, and icawa yadlala indima enkulu kwinkululeko yabantu bakuthi. Uyayibona isekho ngoku indlela ekuphathwa ngayo isizwe sakuthi ngabantu abakhokhelayo abanyuliweyo ngabahlali. So ibandla sibuyela kulo, sibuyisa imibutho kuyo, sibuyisa umbutho wethu ebantwini ukuze sizokhona ukusigayida ukuthi yintoni ebalulekileyo kufuneka siyise ebantwini, indlela efuneka siphathe abantu ngayo, sibaphathe ngoThixo. So CEFF sahlala sisebenzisana nenkonzo, sawuqhubeka na-relationship. Eli bandla livakalise ukuba likwajonge ukwandisa esi sakhiwo salo kuba liye lanabantu abaninzi kule minyaka igqithileyo. Kwiindaba zeMpuma Kapa TV, Dungasandile Njongi, eGqeberha.